Regina no, madam bo phone aswk phai achugwi sinimung rwnani bagwi, zonal ni phai achuknani bagwi koi. Chini bukhuk Simano. Je thangwi kwplai wngwi mannai borok 1 lakh prize man. Abo kisa sai khna rwgadi. Khulumkha jotono no, bishes khlai press rokno. Tini mo Ramnagar school playground o kaisa football tournament chengwi rwjak kha tini no. 19 Amtwlwi Golaghati ni bisingo kwlaijak 26 ta VC no twi nai oro khela chengo. Chwng saimano chini o ha-o chini kwbangma bubagra rok sason khlai thangkha, haiphano sei babe bokno highlight khlaijakya. Chwng kwbangma oro hasteo football, cricket tournament nugo, kintu chini Maharaja ni mungwi beshirbak nukya chwng Tiprasa rok bade. Aboni bisingo tongo chini last Maharaj Kirit Bikram, tabuk chini bubagrani bupha, bini mungwi no chwng thangnai bisio chwng cricket tournament khlaikha, jeta abo Bongsibari khlaijakha. Abono rwgwino o Maharaja Kirit Bikramni mungwino bini sritino twino tini hai hai Ramnagaro tei kaisa football tournament chengwi rwjago tini simi o jagao. Oro phai manjak phaikha o amchaini no chini MLA borom gwnang Khatung Debbarma tongo, oro chwngbai baksa Chorilam BAC chairman borom gwnang Jakulu Debbarma, Bisramganj sub zonal ni chairman borom gwnang Sanjit Debbarma tei chini kwbangma dophani bagwi samung tangnairok tongbaio. Hwnkhe o amchaini joto lukurokno ang tei nai tongnai joto lukurokno koio, chini o Maharaja Kirit Bikram Memorial je football tournament chengmani mo jotono sohojogita rwnai hohom dodom khe painani wngthung tei chini bubagrani bumung kuchugo kathung teibo. Mo hai kheno ang koinai kwbangma onyo thairogo bo chini raja maharaja rokni jara chini bagwi samung khlai thangnai, chini ha no sason khlai thangnai, bongni mungwi chwng thaini mung ba bini statue achuk rwnani, mo hai khe football, cricket, volleyball joto tournament no chwng bongni mungwi joto jaga no khlai lai mankha hinkhe chwng chini sriti no chwng romwi narwk mannai. Chwng chini tabuk je upcoming generation rok chini bubagra rokni sombonde kuno sai manya. Chwng bo hai khe tournament khlaina thangkha hwnkha hwnkhe chwng bongni somporko kisa sanai hinkhe borok sinai. Chwng saimano chini ro boi potro rogo bo ma poriya. Abono chini dophani borok rokno siri rwnani tei sikla somaj jate susto tongnani, khela bai hachal yaui saisto gothon khlainani, abono bebak twi tei drugs bai hachal tongnani, omorokno rwgwinaino tini omo hai kaisa mohot samung khlaijagwi tongo. O jaga ang personally 75,000 sponsor khlaimankha, kwbang khlai manliya, borok kwbang san phano ang nakar sano kwbang sponsor khlaimani bagwi phainai bisi rogo ang teibo kwbang rwnani chaitoknai. Hambai. Tini je nini kami o khela je cholimani, nwng khoroksa VC chairman hai khe ba o local no nai tongnai, bo bahai rok uansukmung nini cherai rokno tei kisa sai khwna rwdi. Puila no ang media person no hambai rwna muchungo. tei oro tini jera phaimanjak phainai, besibak chini narwai wngwi, tei o khelani sponsor chini mananiya MDC Da Umashankar, tei oro phaimanjak phainai chini Chorilamni bidhayok kaka Khatung Debbarma, tei oro phaimanjak phainai bibhinno sub zonal chairman, vice chairman, tei o je elakani adongrok, tei joto o je tini o khela o dorsogwi naiphainai committee jotono ani khani hamjakma tei chibai yapharo. Besibak hwnkha khe khela mo hai khe protik bosoro rwi tongkha hwnkhe onek belai se kaham chini dophani bagwi tei chini borokni bagwi. Tang hwnkha khe chini borokrok khela dula o onek kwlwkjak. Je tini o je khela rwmani, Bubagra Kishore Bikram Manikya ni mungtwi. Belai no hambai, chwng tini laibuma chini Sirisiti raja songni mane bongsono chwng sinna nango. Tang hinkhe tabukni je modern borok, modern chwrairok, borok besibak siniya. Sabo Kishore, sabo Bir Bikram, sabo Bir Chandra, sabo Rai Kwchak, sabo Rai Kosom, sabo Hamtorpha, sabo Chojorpha, omo hairokno chini laibumani rajarokno kintu sinibaiya. Ang belai hambai ma rwo je committee o je tini o jaga chini Maharaja Kirit Kishore Debbarma ni mungtwi je khela rwmani. Tei ang naio je elaka basino jara besibak drugs o kwlwgwi tongnai, bongni bagwi khe belai se kaham. Tang hwnkha khe nai naidi khela dula kwrwi tei elaka kunu entertainment kwrwi hwnkha khe borokni bokhorogo uansukmungo besibak hamya uansukjak twi wngo. Tamo hwnkhe empty vessels, devil's mind ma hai. Awareness no twi tei promote khaina bagwi, gotei khela dula no bo elaka no entertain khai tongna bagwi ang naio je committee wngthung, je elaka ni basing borok wngthung, tei mo khe khela rwi, naithothok khe khela rwi tongna bagwi. Abono asa saino ani kok mwthaka, hambai tei khulumkha jotono. Khoroksa bidayok wngwi tinini khela rogo phainai bobo hai rok uansukmung tei chwrairokno bobo hai utsaho rwkha, abo kisa sai khna rwjak. Belai hambai media takhukno, tini 22 tarik June 2025, Ramnagar VC ni under o, obo Maharaja Kirit Bikram Kishore Manikya Football, Memorial Football Tournament hinwi borok oro committee chonglaiwi je khela chengsakha. Tini simi chengjaknai, tabuk inaugurate khaijak rwjakha. Belai kha tongthogo ang. Omo chini borok rok wngkha khela dula wngkha part and parcel of life. Khela dula kwrwi khe chini jibon bahaino rutu kwrwi hai wng thango. Khela dula belai nango. Khela dula sara borokni jibon wngya. Khela dula baino borokni jibon wngo. Tei khela dula wngkha, o football wngkha chini borok rok belai khe naithokjago. Chini borok rok football premik bango. Football no bisi priyo, jonopriyo wngjago khela ni bisingo. Jotono buchio. Hwnkhe football no belai khe naio. Boni bagwi oroni je committee rok borok udduk nakha, bahai khe khela no porichalona khlaiman. Abo hai hwnwi borok ani thani thangkha, ang bo borokno chubanani bagwi ang kok rwkha, sponsor khainani bagwi. Hwnkhe ang sakha, omo hai khela khlaina nango, tamni bagwi hinkhe omo kaisa drug awareness program hai. O khela dula thwngmani bisingtwi drug bai hachalo tongnani, jara drug chanairok khela dula o borok interest bising thangkhe borok omo hai drug chanani bongni jora maya wng thanai, borok bongni interest football khelani proti mangsi wng thanai. Aboni bagwino omtwi khela dulani bisingo bongno drug chamani pok rwnani bagwi bo o khela dula, o football tournament belai important. Ang belai khatungo omo hai khe Chorilamani kendro o praino football tournament wngo. Abo borok ano sakha hwnkhe ang bongno ja mantwi ang chubao, chubai ang belai khatungo. O khela dulani omo romda 18ta team khlaiyo oro khela dula. Oro tini tournament oro chengjakha 18ta team, knock out system. Tini Twidu Ramnagar bai Kolabari ayang Bijoynagar song borok team tini thwngwi tongo tabuk. O khela belai jak jomok wngnai. Tini khwnano hoite tei bari thangnai, obo borok bari thangnai. Oboni bisingtwi khela dula naimani bisingtwi chini borok rok tei jak jomok khe naiyakwi, khatung laiyakwi, khela dulani proti teibo agroho bariwi. O tomung sitra tomung rok, drug chama rok, o phekjana manwi chama rok hoite yakagwi bahai khe susto jibon khe tongwi man, goson khai tong man. Abono naharwi se o tabuk football tournament oro committee rok borok chengwi tongo. Boni bagwi no ang o football je tournament committee rokno Ang belai belai khe ani paiphlaiya ani hambai ma rwo. Omo hai kheno khela dula chalogwi elaka o bahai khe susto jibon, cherai rokno susto khe tonwi mangwi, sikla jubok rokno bahai khe tonwi yakwi thang lamani, thangsung lama o kaham khe bongno yapri sewi lang thangman, abo naharwi khlaimani bagwi borokno ang paiphlaiya hambai ma rwo. Chukha.